قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. وأما النية، hinan na. Hinan. وأما التكبير فإذا نطق به لسانك فينبغي ألا يكذبه قلبك. فإن كان في قلبك شيء أكبر من الله فالله يشهد إنك لكاذب. Dan adapun bermula takbir, maka apabila berkata-kata dengannya takbir oleh lidah, maka sepatutnya bahwa tidak membohongi akannya lidah oleh hatimu. Maka jika ada pada hatimu sesuatu yang lebih besar daripada Allah, maka Allah menyaksikan ia, bahwa sungguh kamu itu sungguh yang bohong. Tanyoe watée taseumbahyang, yaitu taucapkan takbiratul ihram. Ucapan takbir yaitu Allahu Akbar. Maknanya Allah Maha Besar. Allah Maha Besar taucap ngon lidah. Tapi tanyoe harus ucapan lidah nyan beusesuai deungon isi hati tanyoe. Meunyoe lidah mengucapkan Allah Maha Besar, hati juga merasakan Allah Maha Besar. Ha. Tetapi, meunyoe na nyang selain Allah lebih besar, berarti ucapan tanyoe Allah Maha Besar nyan bohong, munafék deh. Maka harus beutabayangkan, beutarasakan lam até, beutôi-beutôi Allah nyan Maha Besar, lagée nyang taucap ngon lidah. Hana nyang leubeh beurharga lam até geutanyoe. Hana nyang leubeh hebat. Hana nyang leubeh sempurna selain daripada Allah. Nyan meunyoe ka tarasakan lam até lagée nyan, nyan geutanyoe ka talakukan amal batin. Berarti ucapan lidah sesuai dengan rasa nyang na lam até. Ha. Jadi Allah Maha Besar. Beutôi memang geutanyoe tapeubesar Allah. Kadang leubeh hebat manusia, leubeh hebat makhluk laén bak lam até geutanyoe ketimbang Allah. Nyan berarti tutoe tanyoe sulet. Ha. Lagée taneuk jak peungeut Allah. Allah neuteupeue, peue ka peugah lôn Maha Besar. Ha. Berarti beutôi-beutôi Allah Maha Besar. Hana nyang geutanyoe hana takagumi selain Allah. Lagée takagumi kepada Allah. Oh, meunyoe gohlom item lam até teuh nyan, nyan peureulée tatamah iéleumé geutanyoe. Beuleu tanyoe tatafakur kepada Allah. Ka. Lheueh tatakbir, tabaca doa iftitah. Wa amma du'aul istiftah, fa awwalu kalimatika qauluka wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Wa laisa bil muradi, wa laisal muradu bil wajhi al wajhu zahiru. Fa innaka innama wajjahtahu ila jihatil qiblah. Wallahu yataqaddasu an attahidahu. An tahiddahu al jihad. Wa innama wajjahal qalbu. Wa innama wajhul qalbi huwa alladzi tatawajjahu bihi ila fatiris samawati wal ard. Dan adapun bermula doa istiftah, maka bermula awal kalimatmu itu perkataanmu, wajjahtu, aku hadap, wajhiya, akan mukaku, lilladzi fataras samawati wal ard, bagi Allah alladzi yang menciptakan segala langit dan bumi. Nyan phon tabaca kon wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Makna jih, meunyoe taboh makna harfiah. Ha. Peurmulaén keunoe deungoe. Aku hadap akan mukaku bagi Allah pencipta langit dan bumi. Nyan makna muka nyan kon muka nyoe, kon fisik, kon muka tuboh. Ha, muka tuboh menghadap kiblat. Ha. Meunyoe tapeugah muka tuboh menghadap Allah, sungguh Allah bak arah kiblat. Sementara Allah hana jihad, hana, hanjeuet tapeugah Allah ibarat. Kon meunan Allah, sesuai ngon tauhid. Allah i timu. Ha. Mana i timu arah. Ya. Peue cit makna jih nyang maksud hinan, muka hinan adalah muka até. Fokus até tanyoe hanya kepada Allah. Ha, lagée geutanyoe meunyoe takalon ho nyang meuhadap muka. Han mungkin takalon nyang meulikot, tapeulikot nyang laén. Inoe makna jih peue? Até lôn hanya lôn hadap Allah. Arti jih fokus hati hanya kepada Allah yang mencipta langit dan bumi. Ha, hana teuingat keu laén. Nyoe até lôn hanya Allah nyang na lam até. Nyan watée takheun, até lôn hanya lôn hadap Allah, nyan pih bék sulet. Ha. Nyoe sulet kiban. Tapeugah, lidah peugah, até lôn teungoh meuhadap Allah, sementara até teungoh taingat ho laén. Nyan bohong. Nyang geukheun lé malaikat, ha, bohong kamu, kazabta. Ha? Meusulet. Ha, até lôn nyoe ka lôn hadap Allah, hana teuingat ho laén. Dipeurintah lam até, saboh nyan taingat keudroe. Ha. Peue laén ingat. Nyan tanyoe kheun sulet. Tak meusulet. Ya, hon jak teungku nak seumayang. Kan seumayang, oh, nak meusulet jak. Sulet peugah até lôn hanya menghadap Allah, padahai até tanyoe ho Oh, laén. Nyan dikheun hana amal batin. Karena hikmah salat, di saat tanyoe talakukan salat, beutôi-beutôi até nyoe seuarah deungon peue nyang tanyoe lakukan. Nyan rayeuk fungsi salat nyan. Hikmah salat nyan, nyan le peungaroh bak tanyoe. Tapi meunyoe laloe, peungaroh jih bacut. Manfaat-manfaat salat, hikmah-hikmah salat han tareumpok apabila hana taamalkan deungon hati. Meunyoe taamalkan nyan keu jigeupunoe inoe supaya beutôi-beutôi salat nyan seumaken menguntungkan tanyoe. Ha, maka peue nyang taucab ngon lidah harus sesuai deungon kondisi hati. Nyan beumeunan watée taseumayang. Ha, meunyoe meunan nyang ka kheun tanyoe ka khusyuk. Ha? Nyang ka beutôi khusyuk. Jadi, watée tapeugah até tanyoe meuhadab Allah, fanzur ilaihi. Maka tilik olehmu kepadanya hati. Nyoe até lôn meuhadab Allah, ci pareksa até. Nyoe meunan. Ha, nyan pareksa até, ha, taseumayang. Mutawajjihun ila man hum fil baiti wa sauqi muttabi'un li syahwat au muqbilun ila fatiris samawat. Ha. Maka tilik olehmu kepadanya hati. Adakah menghadap kepada orang mereka itu di rumah atau di kedai yang mengikuti bagi syahwat atau menghadap kepada pencipta langit? Ha. Nyan ci pareksa até. Kadang teungoh taingat keu ureuëng di rumoh soe tinggai, teuingat keu iték, teuingat keu manok, mubayang u keudè. Padahai deungon tapeugah até tanyoe sedang menghadap Allah, padahai kon u keudè keudeh. U blang. Ho laén. Nyan berarti peue nyang tapeugah nyang kon. Bohong. Atau beutôi-beutôi até geutanyoe hanya kepada Allah. Meunyoe beutôi até geutanyoe kepada Allah, berarti kheun geutanyoe, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard," nyan beutôi. Kira-kira soe le beutôi ngon salah? Salah. Le sulet kan? Dia peugah, "Hon neujak Teungku, lôn nak meusulet." Cok lukom-lukom, atau cok keupiah-keupiah, ho jak, ya meusu. Iban meusulet, pane na trok keudeh peugah até lôn hanya kepada Allah, padahai kon. Ngon teuingat laén, ya kan? Peugah Allah Maha Besar, padahai leubeh penting péng ngon Allah nyoe. Ha. Jadi meusulet. Nyang beuserius tanyoe ibadat, beulagée nyoe. Nyang ka serius. Nyang lagée nyang harapkan, diinginkan untuk fungsi salat. Wa idza qulta hanifan musliman, fayanbaghi an yakhtura bibalika annal muslim huwa alladzi salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Fa in lam takun kadzalik kunta kadziban. Nyan tapeugah lom. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Hanifan muslim. Hai keadaan lôn itu hanif. Hanif makna jih ureuëng nyang galak kepada kebenaran dan kebaikan. Ha, musliman, lôn nyoe Islam. Cenderung kepada kebaikan. Dengan Islam nyoe. Nyoe hanifan pun cenderung nyoe kepada kebaikan atau lebih cenderung kepada nyang kon kebaikan. Ka sulet lom. Lheueh nyan lôn nyoe muslim, ureuëng Islam. Ha, ciri ureuëng Islam, peugah tu, Harôh teubayang, watée tapeugah droe ureuëng Islam, ureuëng Islam nyan kiban. Fayanbaghi an yakhtura bibalika, maka sepatutnya bahwa tergores dengan hatimu, bahwa sungguh muslim dianya itu alladzi yang selamat segala orang Islam daripada lidahnya dan tangannya. Maka jika tidak adalah kamu seperti demikian, adalah kamu itu yang bohong. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang komit menyelamatkan ureuëng Islam laén. Han geuzalimi, han geulakukan hal nyang curang terhadap ureuëng Islam laén, boh ngon lidah, boh ngon jaroe. Hana tapoh gob, hana takheun keu gob, hana tapeumalée gob. Nyan makna ureuëng Islam. Meuhan ka keuh taboh-boh nan sagai droe ureuëng Islam. Tetapi nyang ubé buet kon lagée ciri khas ureuëng Islam. Asai ureuëng Islam adalah ureuëng nyang peuseulamat ureuëng laén. Ha, meunyoe meunan, meunyoe kon meunan ka sulet lom. Gadoh taupat gob, gadoh tapeuhina gob. Tutoe tanyoe meunyakiti ureuëng laén. Ha, tutoe tanyoe meulukai hati ureuëng laén. Ha, nyang hana geuyue atau hana geubolehkan lé Allah. Nyan tanda sulet nyoe. Wa idza qulta wa ma ana minal musyrikin. Dan apabila engkau kata, dan tidak adalah kamu daripada segala orang yang musyrik. Wa ma ana minal musyrikin, lôn kon daripada ureuëng nyang, fakhtar bibalika. Maka goreskan, dia ingatkan dengan hatimu akan syirik khafi. Wa kun hadran min hadza syirki. Dan hendaklah kamu itu yang takut daripada ini syirik. Fa inna isma syirka yaqa'u 'alal qalil wal katsir minhu. Karena bah sungguh nama syirik itu jatuh ia di atas yang sedikit dan yang banyak daripada syirik. Jadi watée takheun, "Wa ma ana minal musyrikin." Nyan beumubayang makna tidaklah aku daripada orang yang syirik. Syirik pertama tanyoe kon ureuëng peusyarikat Allah. Ha, nyan ka tapastikan droe teuh, nyan beutôi tanyoe hana tapeusyarikat Allah. Hai treb tauhid na keutauhidan lam até teuh. Tetapi payah taingat, jangankan syirik nyang le, nyang rayeuk, syirik nyang teusom pih bék na. Ha, tapastikan tanyoe beutôi-beutôi hana syirik nyang lahé dan juga hana syirik nyang teuh syirik khafi nyang keu riya. Watée taibadat han beutôi-beutôi ikhlas keupada Allah, hana meujampu deungon tujuan-tujuan laén. Ha, nyan berarti pastikan syirik nyang halôh lam até teuh beubék na teuh. Ha, syirik nyan makna jih syirik khafi, riya nyang khafi, nyang kadang-kadang hana teurasa tanyoe riya, tapi riya. Ha. Sabab le ureuëng geupike droe geuh ikhlas, padahai riya, hana geuteupeue. Pakon? Karena teusom. Teusom nyan sehingga bak-bak ureuëng nyang além na cit teusom. Peulom ureuëng nyang hana além, kureueng além. Trok singoh uroe akhirat, tapike ikhlas. Pajan geupeugah lé Allah, kah hana ikhlas. Oh, ku hana lôn teupeue jameun. Pakon hana tateupeue? Karena tanyoe hana tapeuriksa. maka harus pareksa. Ha. Lagèe ureueng piléh broh, trok bak lam lungkiek nyang teusöm, payah pareksa. Meunan cit riya nyan. Karena syirik nyan keu syirik nyang teusöm nyang niet pih geukheun syirik, nyang rayeuk nyang le pih geukheun di syirik. Wa idza qulta mahya wa mamati lillah. Ha. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Keuneuk takheun wa mahyaya wa mamati, hidupku dan matiku, lillahi, untuk Allah. Ha, Tuhan sekalian alam. Nyan watèe taucapkan nyan, fa'lam, maka ketahui olehmu, anna hadza halu abdin mafqudin li nafsihi maujudin li sayyidihi. Halu abdin mafqudin li nafsihi maujudin li sayyidihi. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh ini adalah hal seorang hamba yang difakitkan bagi dirinya dan yang mewujud bagi sayyidnya. Ha. Nyoe tapeugah, hidupku dan matiku untuk Allah. Makna jih kan, hidup dan matiku tidak untuk diriku, tapi hidup dan matiku untuk Allah. Ha, dia fakid untuk dirinya, tetapi mewujud untuk sayyidnya, yaitu Allah. Nyoe meunan dayuh. Kenyataannya, kadang lam udeb tanyoe, udeb tanyoe kon untuk Allah. Kiban cit untuk selera nafsu. Untuk peutrok heuet nafsu, berkhidmah kepada selera nafsu. Kon berkhidmah kepada perintah Allah. Meunyoe tapeugah udeb dan maté lôn untuk Allah, hana teumiké peue laén. Tujuan tanyoe hanya, tujuan inti hanya untuk Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Oh, mana goe tapajoh bu, tujuan mangat tabuet ibadat. Oh, na goe tamita rezeki untuk mamak mendukung beribadah. Karena hana mungkin tanyoe hana tapajoh makanan. Tapi mandum keudeh arah tujuan. Nyoe meunan tanyoe. Oh kon. Sulet. Ha, sulet. Ha, pulang ureueng ladôm na pasangan kan? Ha, hanya untuk dirimu. Ha, bak dirimu, dirimu nyan tau. Pasangan kan untuk Allah tanyoe. Ha? Hidupku dan matiku bukan untukmu, tapi mu nyan tau Allah. Aja peugah-peugah ya, hidup dan matiku untukmu. Ha? Dia. Hana sempurna bak hamba nyoe. Ha? Kiban cit dia, hidup dan matiku untuk Allah. Man iron pakon kana meukawen, kana lakoe untuk lakoe. Beukarena Allah. Nyan nyang beutôi. Ha? Pakon droeneuh peubuet baik untuk pasangan. Karena geuyue lé Allah. Ha, suami berbuat baik untuk istri karena Allah. Istri berbuat baik untuk suami juga karena Allah. Nyan berarti hidup dan matiku untuk Allah. Kon makna jih, kaya pokok iroh kana jadi ku meukawen lé untuk Allah mantong. Kon meunan. Tapi apapun yang terlakukan hanya karena Allah. Karena Allah. Oma han tatu'oh, ya beuet meurunoe. Kiban cara? Ha, hubbu lillah, kheun bughdu lil. Berteman lagèe nyan cit. Tanyoe menyintai teman, menyintai gurèe, menyintai soe nyang dicintai, tetapi beubeutôi-beutôi tacintai nyan karena Allah. Ha, sehingga geupeugah idéh, singoh uroe akhirat, termasuk ureuëng nyang neubri perlindungan di bawah Arasy adalah ureuëng nyang saling menyintai dan membenci karena Allah. Pakon neubenci, lôn benci jih karena Allah. Pakon neucintai, neucintai karena Allah. Ha, nyan geutanyoe ka itamong lam kategori tajalani hidup untuk Allah, mati juga untuk Allah. Ha, meurunoe ata nyan. Nyoe tanyoe tabeuet. Tacintai gurèe. Tacintai gurèe, pakon tacintai? Karena ngon gobnyan tanyoe taturi Allah. Karena lewat gurèe geutanyoe tarumpok peue nyang neuyue lé Allah. Ha. Karena geutanyoe bisa beribadah kepada Allah karena gobnyan. Karena berhubungan dengan Allah, maka tacintai gurèe. Nyan cinta karena Allah. Karena Allah. Kon karena trok nafsu tanyoe. Ha. Kon karena geupeutrok selera nafsu. Tetapi, ha, geutanyoe tacintai karena trok selera iman ngon gurèe. Ha, trok hal-hal nyang neuyue lé Allah. Na ureuëng geubantu tanyoe, geumeuseudeukah keu tanyoe. Timoh rasa cinta dan galak keu gobnyan. Nyan boleh jadi dua. Peue cinta karena Allah atau cinta karena nafsu. Nyang beutôi cinta karena Allah. Man pakiban di saat tanyoe tarimong bantuan bak sidroe ureuëng, tacintai gobnyan karena Allah. Nyan sangat tergantung pakiban kondisi tanyoe. Ha, gara-gara geubantu lé gobnyan, geutanyoe ka na tabloe makanan, ngon nyan ka teuga ék tapeubuet ibadah. Gara-gara gobnyan geutanyoe tateumé peubuet ibadah keu Allah. Meutimoh teucinta karena bak taingat gara-gara gobnyan membantu tanyoe untuk beribadah, untuk peuturong ngon Allah. Nyan meunyoe cinta nyan, nyan cinta karena Allah. Oh, na ureuëng watée geubantu tanyoe. Ha. Na geujok péng keu tanyoe, meutabloe teuk bajée lagak. Watée tabloe bajée lagak nyan untuk tabangga-banggakan bak ureuëng. Banggakan bak ureuëng nyan dosa. Cinta karena ata nyan, nyan hana gét. Karena ureuëng nyan tacintai gobnyan karena nafsu. Trok nafsu teuh. Nyan hana beutôi. Hana pahala nyoe. Nyan contoh. Ha? Beucinta karena Allah. Atau secara langsung. Aneuëk cintai, peurintah cintai ureuëng chik. Karena Allah peurintah, maka gobnyan geucintai. Geucintai ureuëng chik karena ngon ureuëng chik nyan keuh membuat gobnyan geutulông untuk peutueng ngon Allah. Nyan cinta karena Allah, cinta karena Allah. Kon cinta. Nyan kon cinta nyang buruk kheun, nyan cinta nyang baik. Tanyoe ureueng inong na lakoe teuh. Deungon na lakoe teuh, teunang pikeran ék tapeubuet ibadat. Hana pikeran teusaho. Mendukung untuk mendekat kepada Allah. Nyan, nyoe cinta karena nyan, nyan cinta karena Allah. Ngon gara-gara gobnyan na soe bantu rezeki keu geutanyoe, sehingga tateumé peubuet ibadah, tateumé mita syurga. Sehingga ngon gara-gara gobnyan bantu, sukses tanyoe dunia dan akhir, sesuai lagée geuyue lé Allah. Timoh teuk sayang dan cinta keu gobnyan, nyan karena Allah. Karena Allah. Nyoe pakon droen cinta keu gobnyan. Padahai na ubena heuet selera ku geupeutrok mandum. Peue selera? Bloe bajée, bloe bajée, peugöt rumoh, dumpeue na. Iban, man keupeue ata nyan untuk lôn nikmati inoe donya. Nyan hana cinta karena Allah nyan. Nyan cinta karena selera dunia, hana gét. Ha. Phom? Nah. Nyan, muphom nyan teupih, le hal payah meurunoe mandum. Ha, kiban cara tameurunoe nyan. Karena geupeugah, salah satu dari tujoh boh keulompok manusia yang mendapat perlindungan, lindungan di bawah arasy nyang hana lindungan laén. Laén lam uroe tarek judum inan, lam tutong di padang mahsyar, nyang na perlindungan, si perlindungan dari Allah di bawah arasy. Salah satu ureuëng meureumpok perlindungan di bawah arasy, ureuëng nyang saling menyintai karena Allah dan membenci juga karena Allah. Pakon tabenci jih? Gara-gara jih droe kuteuseumayang beu. Gara-gara jih beuet-beuet beu. Nyan benci teuh keu jih. Nyan beupala teuh. Pakon? Karena jiôh tanyoe ngon Allah gara-gara ngon nyan. Harus dibenci, meupala. Meunyoe tacintai, meudosa teuh. Nah. Maka tanyoe hanjeuet tacintai ureuëng-ureuëng nyang membuat jiôh tanyoe ngon Allah. Sehingga benci teuh. Gara-gara kah keu ibadah-ibadah han kudong peubuet. Nah. Gara-gara jih kon membantu ibadat. Nyan musoh peugah. Nyang keujeuet kheun peue, pakon lam Al-Quran Allah neupeugah, "Inna azwajakum wa auladakum aduwwul lakum, fahzaruhum." Bahwa sungguh pasanganmu dan anakmu itu musuhmu, maka khawatirkan mereka. Masa pasangan geupeugah lé Allah musoh? Masa geupeugah aneuëkmu? Karena kadang-kadang ngon pasangan nyan tanyoe rhot lam nuraka. Bukon musoh. Pakon keujeuet syaitan, innahu lakum aduwwum mubin peugah. Ha? Wala tattabi'u syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ha, bék ikot langkah-langkah syaitan. Nyan jih syaitan nyan musoh. Padahai meuideuek dan tanyoe. Malah cako-cako tanyoe keudroe. Ya, hai. Ka beudôh, ka beudôh keudroe. Peue musoh? Pakon geukheun nyang musoh beuet-beuet syaitan. Karena jih igoda tanyoe jiôh ngon Allah. Sehingga han tareumpok syeuruga gara-gara jih. Rhot lam neuraka gara-gara jih. Nyan na ureuëng ngon pasangan rhot lam neuraka geuh. Hah? Geujik tanyoe nyang beuet-beuet nyoe, bék tatakarat lakoe teuh. Tayue bloe nyoe, tayue bloe jéh, sehingga gobnyan hana geuteumé piôh-piôh, jauh blang ngon mita raseuki. Pajan ibadat? Igoe, gobnyan igoe jak u meuseujid. Gobnyan keudeh ka lam blang. Nyoe kan? Lheueh keunoe ka keudeh pakon tuntutan dum. Sehingga trok keudeh, hai droen pakon tamong lam nuraka, amphon ibadat droe ku. Pakon amphon ibadat, hana kupiôh-piôh mita raseuki. Hana teupeu-teupeu ilakée. Han talakée karu, bèk karu, ka keuh na kupiôh-piôh kujak u blang la ulée rezeki saja keu Allah tu, meutamong dalam nuraka. Nyan berarti jadi musuh. Meunan cit, sidroe ngon lakoe, pakon jiôh ngon ibadat, gara-gara lakoe. Dia taneuk peubuet geutam geuh. Bufé geutam hana geudukung. Taneuk jak beuet, hana geuintat. Atau han geubloe minyeuk Honda. Ipu si, aduh, yue jak u blang teupi. Sehingga hana teumé peubuet ibadat. Sehingga meurumpok syeuruga gara-gara nyan. Berarti nyan, tapi kon gara-gara nyan geumita péng, jadi tapeubuet ibadat. Meunyoe sidroe tateumé piôh-piôh Allah na geuh nyan. Sehingga tateumé peubuet beuramal ngon na geuh nyan na fahlah tanyoe jad hamil. Na fahla peulahé aneuk, na fahla didik, rawat aneuk. Karena peugah ureueng inong nyang rawat aneuk nyan, nyoe geurawat karena Allah, nyan saban lagée pahala prang sabilil, geudidik aneuk. Gara-gara nyan meurumpok fahla, berarti nyan karena Allah. Ngon gara-gara gobnyan na aneuk nyang saleh, tamita keu rot di hana, alah na gobnyan. Ya kan? Hana aneuk nyang saleh tukang meudoa keu geutanyoe. Meunyoe hana gobnyan, pat taneuk cok aneuk nyan. Ya kan? Ha, sehingga cinta keu lakoe teuh karena meurumpok aneuk nyang saleh. Ngon aneuk nyang saleh nyan meudoa keu geutanyoe, ampôn dosa dong. Sehingga timoh cinta. Nyan karena Allah. Tapi kon meunan, karena geupeutrok selera nafsu dunia. Nyan cinta nyan kon cinta nyang terpuji. Tapi cinta mendukung selera nafsu. Malah kadang-kadang gara-gara nyan tanyoe tamong lam neuraka. Ha, ureueng peutrok salah tanyoe. Ureueng peutrok selera nyang hana beutôi geutanyoe. Berarti nyan membantu geutanyoe untuk hana beutôi. Nan sebalik jih. Ha. Nyan ban. Bèk ka bangka cinta ka gèt that. Nah, jadi keuneulheueh bu, hidup dan matiku untuk Allah. Semuanya peue nyang talakukan, beu karena Allah. Nah, peue nyang tapeubuet? Beu karena Allah. Peue tapeubuet kepentingan, tapeubuet untuk pribadi karena Allah. Tapeubuet kebaikan ngon ureueng laén juga beu karena Allah. Meuseu gohlom gèt tatu'oh, nyan tameurunoe tamita ileumèe. Kiban cara lôn nyoe uroe nyoe ka lôn meukat. Ya, meukat lôn, keuhidupan meukat lôn beu karena Allah kiban. Mita ileumèe. Ha? Peue mantong? Ha, tanyoe ureueng inong tamagun. Ci beumagun karena Allah. Karena nyan kehidupan tanyoe saat tamagun lillahi rabbil, nyan tergantung niat dan tuju. Ha, maka peugah lé Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Belajar cara berniat dalam seluruh aktivitas tanyoe. Ha, tajak u blang meunyoe jroh niet teuma pahala teuh. Ha. Na ileumèe tanyoe tatu'oh niet, tajak u blang nyan hinan ibadat pahala. Tapi meuhana ileumèe, hana pahala. Malah kadang dosa, na niet hana beutôi. Ha, meurunoe. Ata nyan, mandum ngon ileumèe. Ureueng na ileumèe geujak u blang. Ureueng hana ileumèe geujak u blang. Tapi ureueng na ileumèe na niat nyang beunar. Ha, ureueng hana ileumèe hana niat nyang beunar. Sidroe meupahala, sidroe hana. Tapi sama-sama jak u blang. Tapi serupa sebenarnya, tapi tidak sama. Hi saban, tapi yang sama, ha, serupa tapi tidak sama. Jak u blang, jak u blang, ureueng nyoe jak u blang, ureueng jéh jak u blang. Tapi ureueng nyoe meupahala, ureueng jéh meudosa. Ha. Nyan watée ka lagée nyan talakukan seluruh aktivitas tanyoe lam kehidupan tanyoe, nyan baru peugah hidupku untuk Allah. Lagée lamiet, lamiet na ikeue ateueh pui peubuet nyoe keudroe. Kan? Jak u blang, hase u blang, geusahit. Peue nyang ikeureuja untuk keupeuntengan sahit. Ha. Ipajoh bu mangat teuga, watée teuga pih untuk keureuja keupeuntengan sahit. Ha. Tanyoe hamba Allah. Meunyoe ka ék fokus lagée nyan, nyan ka hebat. Man tabé takheun, hidupku dan matiku untuk Allah. Kheun lé malaikat, "Kadzabta, sulet." Pane, meunan nyan ka kamoe sulet lom. Ubek sulet nyan baru beureh. Meunyoe geutanyoe lagée doa iftitah, meunan sisuai tanyoe, kok göt teuka. Nyo kan? Nah, até lôn lôn hadap Allah, pencipta langit dan, lôn hana peusyarikat Allah, lôn nyoe ureuëng nyang geuakai ureuëng Islam, hana menyakiti ureuëng laén. Mulia udeb dan maté lôn untuk Allah. Ya, apa hebat nyoe. Meunyoe ék meunan. Ka. Wa idza, ka habéh doa iftitah. Wa idza qulta a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fa'lam annahu aduwwuka wa mutarassidun li sarfi qalbika anillahi ta'ala hasadan laka ala munajatika ma'allahi wa sujudika lahu. Dan apabila engkau kata, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim," watée tabaca Fatihah, ka tabaca "A'udzubillah." Ha, nyan kiban watée tabaca "A'udzubillah" nyan. Ha, peugah tu, "Wa'lam," dan ketahui. "Fa'lam," maka ketahui olehmu. "Annahu aduwwuka," keupeue tameulindong bak syaitan terkutuk. Nyan beutayakini nyan jih musoh tanyoe. Beutôi-beutôi nyan musoh. Tanyoe tamusuhi jih. Tapandang syaitan nyan adalah musoh geuda, musoh. Lagée tanyoe meunyoe manusia tamusuhi hamé ta-eu benci, meunanlah tanyoe keu, sehingga tameulindong jih ureuëng keuneuk panco tanyoe. Wa mutarassidun, dan yang memburu bagi memalingkan hatimu daripada Allah Ta'ala. Syaitan yang selalu berusaha ipeupaleng até nyoe tanyoe dari Allah. Sehingga meunyoe taseumayang nyang ibahu até toh laén jih. Ya. Hék teutawét keunoe ibayang lé peue laén, isah lé peue laén. Ka teuingat toh laén. Ha. Tapuet lé bak thot, icok ibahu lé ho laén, ipeubayang-bayang macam-macam teungoh taseumayang. Nyang keu jih, jih jiuseuha sabe-sabe nyang geutanyoe até teubèk keu Allah. Sehingga sangat sulit khusyuk teuh keu Allah watée taseumayang. Nyang jih nyan ijaga. Sehingga payah meulindong dari Allah. Meulindong dari Allah. Juga di luwa seumayang geuh nyan. Pakon keu jeuet meunan jih? Hasadan laka ala munajatika ma Allah. Karena kedengkian bagimu di atas munajahmu beserta Allah Ta'ala. Wa sujudika lahu, dan sujudmu baginya Allah. Karena paléng ibenci lé manusia, lé syaitan. Paléng idengki tanyoe lé syaitan apabila tanyoe munajah ngon Allah. Sai ka tapeutroe lé Allah, nyan ka seuuem. Ha, asai até tanyoe ka tamuli taneuk ingat Allah, nyan leupah sakét até. Nyan diuseuha sabe-sabe até tanyoe bék teuingat keu Allah. Beuteuingat ho laén. Ha, nyan hana peue laén jih. Tanyoe hana ta-eu jih, jih u tanyoe. Tanyoe tuwoe teuh keu jih, jih sabe-sabe diingat keu tanyoe. Nyang ka seumayang lom, ka ingat lom, ka jaga bék teuingat keu Allah. Ha, muboh ibawo laén. Leupah benci, dengki ju. Asai tanyoe tapeutoe droe ingat keu Allah, nyan diusaha ubek teujadi, beugagal. Ya. Wa'lam anna min makaidihi ay yusyghiluka fi shalatika bi zikril akhirah. Ha. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh daripada segala tipuannya syaitan, bahwa dipeubimbang ia akan kamu dalam salatmu dengan mengingat akhirat. Wa tadbiri fi'lil khairat. Ha. Dan mengatur perbuatan kebaikan, liyamna'aka an fahmi ma taqra'u, supaya menyegah ia akan kamu daripada memahami apa yang kau baca. Nyang beutateupeue cara jih, cara syaitan halôh. Ha. Teumasuk watée nyoe iganggu tanyoe lam salat, lam seumbahyang lé syaitan. Teungoh lam seumbahyang nyan, ju ingat akhirat keudéh. Ya, taingat nuraka, taingat syeuruga. Óh lheueh nyan, taingat peue perbuatan-perbuatan nyang baik tarencanakan. Nyoe eunteuk lôn meuratéb, nyoe eunteuk lôn baca Al-Quran, eunteuk i luwa. Nyoe akan lôn jak meuseudeukah. Pajan ingat nyan? Teungoh taseumbahyang. Tujuan jih keupeue? Bék khusyuk deungon seumayang. Mana bék khusyuk? Peue nyang teungoh tapeubuet nyan bék fokus teuh. Sehingga Fatihah ka lheueh tabaca hana teurasa. Ka waladdallin. Tiga-tiga ni, waladdallin ni, ka lheueh rukuk, hana tabaca. Ha. Taingatkan fokus kepada peue nyang teungoh talakukan. Hai makna khusyuk, até tanyoe hanya fokus peue nyang tanyoe lakukan. Sehingga ibahu-bahu lé syaitan tapi. Ibahu lé syaitan. Nyang meunan? Pengalaman, kan? Mandum dia pengalaman. Pengalaman ibahu lé syaitan. Hai beutatang tanyoe, tapi jok di bahu kan. Nyoe reunan si pengalaman kan. Mana ureueng hana pengalaman, pakon hana pengalaman, meuseumayang tan, oh, beuna pengalaman. Seumayang, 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 kok pengalaman, bahu syaitan. Ingat gét-gét. Meunteuk pih meunan. Nyoe tabeuet yo kan, tetap tausaha, gohlom berhasil tausaha tapeupaih tapi. Beuserius tu. Tujuan jih supaya menegahkan kamu daripada memahami barang yang kau baca. Fa'lam anna kulla ma yusyghiluka an fahmi ma'ani qiraatika fahuwa wiswas. Maka ketahui olehmu, bahwa sungguh tiep-tiep barang nyang ipeubimbang akan gata daripada memahami segala makna bacaanmu, maka dianya itu wiswas. Nyan keusimpulan jih. Peue mantong nyang mengalihkan até tanyoe memahami peue nyang tanyoe baca, nyan wih-weueh. Meunyoe teungoh tabaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nyan beumuphom tanyoe, tanyoe berlindung dari Allah, dengan Allah dari syaitan yang, ha, nyang keunan fokus, nyoe tabaca nyan, nyan taingat. Bék taingat peulaén, nyan ka khusyuk keuh. Meunyoe kon meunan, nyan ka ipeuwéh, wéh-wéh syaitan. Tabaca bismillahirrahmanirrahim. Ingat keu ucapan bismillah dan nyang taingat peue maksud dari bismillahirrahmanirrahim. Nyan khusyuk keuh. Ha. Meuseuti teungoh tabaca bismillah, teuingat keu rukuk. Nyan hana khusyuk. Ha. Teuingat keu sujud. Nyan wéh, wéh, wéh. Ipeulalo tapeubuet. Watée ipeulalo nyan, dudoe ka hana meudiek rakaat. Ka ingat peue rakaat keupadum nyoe, pukul dua lhée, pukul peue, pukul lhée, pukul peue. Ka dudoe taingat-ingat keunan, Fatihah tabaca aju. Nyan ka berhasil ipeue-ipeue tanyoe kan. Han taingat memang ka tuwoe ataupun kan. Nyang keu meunan-meunan nyoe. Nyang jih nyan sibok sabe-sabe. Keu gak jaga tu. Oh, ini jak, ini nak seumayang. Ya, tidak yo, ya, ima beh jih. Mulai dari tueng seumayang lé poi peuweh weueh tu. Hanseb lhèe goe tengok. Habéh ié kulah wina. Ya kan? Tu bak keunan ni i peuweh weueh tu. Fa inna harkatal lisan ghairu maqsudatin, bal al maqsudu ma'aniha, karena bah sungguh gerak lidah itu tidak ditujukan, tidak dimaksudkan, malah bermula yang dimaksudkan itu segala maknanya. Tanyoe di saat tabaca qiraah, tabaca Fatihah, tabaca ayat, tujuan inti makna dari ayat nyan. Ha, nyan tujuan inti. Bacaan untuk membantu geutanyoe mencapai kepada mengingat makna. Keudeh. Artinya lidah untuk membantu hati. Tujuan hati. Watèe tanyoe lalo, han trok bak tujuan. Maka itu dipeukata, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang iteugah tanyoe dari kemungkaran. Seumaken gèt taseumayang, seumaken gèt diri tanyoe. Seumayang nyang teuh, seumayang nyang trok bak tujuan inti teuh, seumbahyang nyang khusyuk. Meunyoe tanyoe baca Fatihah, beutrok bak tujuan inti baca Fatihah, yaitu maksud dari ucapan nyan peue? Bismillahirrahmanirrahim. Nyang meubayang geutanyoe teuntang Allah, nama Allah, meubayang bak geutanyoe sifeuet kasih sayang Allah, beutôi-beutôi teurasa Allah penyayang, Allah pengasih. Nyan, watèe taucab nyan, nyan nyang meubayang lam até teuh. Nyan ka trok bak na ék tabayang. Ureueng maken kuat makrifah, maken jiôh teubayang. Itu nyang meunurot droe teuh ilèe. Meunurot tu'en ileumèe teuh. Ka keuh beutu'en tabayang kan. Meunyoe hana ileumèe, hana teudo'oh pih makna ata nyan. Taingat peue nyang tabaca mantong. Nyoe deungon tabaca bismillah, taingat keu bismillah. Mampu makna bismillah, hana kuat teupeue droe. Ka keuh beutaingat mantong peue nyang tabaca nyoe deungon baca bismillah. Ha, meunyoe ureueng geutu'oh makna jih, geuingat makna. Meunyoe ureueng tu'oh tafsir jih nyang luwah, ya teuingat nyang luwah. Beda lom pahala jih. Bah maken le ileumèe, maken tinggi nilai jih, derajat jih. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Wa idza qulta bismillahirrahmanirrahim. Dan apabila engkau ucapkan bismillahirrahmanirrahim, fanwi biha tabarruk libtida'il qiraah. Maka kasatkan olehmu dengannya bismillahirrahmanirrahim akan tabarruk, mengambil berkat bagi memulai qiraah dengan kalam Allah Taala. Nah, deungon nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan makna bismillah dalam ayat awal Fatihah. Nyan watèe tabaca bismillah, beutakasat lam até untuk tabarruk. Mita keberkatan dan mulai untuk mulai baca Al-Quran. Ha, nyan taniet. Tabaca kalam Allah. Wafham anna ma'naha annal umura kulluha billah. Wa annal murada bil ismi hunal musamma. Dan pahamkan olehmu Bah sungguh makna bismillahirrahmanirrahim itu bah sungguh segala urusan, semuanya urusan itu dengan Allah. Dan bah sungguh maksud dengan nama di sini itu musamma, yaitu Allah. Dengan nama Allah, makna jih dengan musamma. Yang musamma nyan adalah Allah. Yang dengan Allah, yue maksud jih. Mandum segala urusan mandum ngon Allah, karena wahdaniyah Allah. Berhasil peue nyang na mandum terjadi mandum dengan Allah. Tanyoe makhluk nyoe hana fungsi sapeue. Ha, jadi makna dengan nama Allah, makna jih nyan keuh dengan droe Allah aju. Makna nama kon nama. Nyoe nama kon Allah, kata-kata Allah, nama. Tetapi maksud jih dengan droe Allah, jadi musamma. Musamma nyang keuh droe Allah. Allah, kata-kata Allah, isim, nama. Yang diri Allah geukheun musamma. Nyang maksud inan ismi nyan musamma. Wa makna alhamdu anna syukra lillah. Dan bermakna segala puji itu bah sungguh syukur bagi Allah. Idzin ni'amu minallah, karena bermula nikmat itu dari Allah. Ha. Makna alhamdulillah, segala puji bagi Allah, makna jih peue? Bersyukur kepada Allah di ateueh nikmat nyang ka geubi keu geutanyoe. Ha, mengata keu alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan peue makna jih? Geutanyoe maksud takheun alhamdulillah sebagai langkah tanyoe bersyukur kepada Allah. Nah, walaupun tateupeue alhamdulillah nyan ayat Al-Fatihah watée tabaca. Tetapi tanyoe takasad deungon tabaca alhamdulillah bak ayat Fatihah, tanyoe nyan lam rangka bersyukur kepada Allah. Pakon tabersyukur kepada Allah? Di ateueh nikmat Allah nyang ka geubri keu tanyoe. Boh nikmat nyang lheueh gohlom taseumayang, boh nikmat teungoh taseumayang, dan diri seumayang nyan nikmat Allah juga. Geubri keu tanyoe. Karena hana meusoe-soe roh seumayang. Ha. Na izin roh jak seumayang lé Allah. Meunyoe tanyoe ka neuteukeudi roh taseumayang, nyan berarti geutanyoe sedang neubri nikmat keu geutanyoe lé Allah. Maka tabersyukur, alhamdulillahirabbil alamin. Keupeue taucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah, sebagai geutanyoe, cara tanyoe dalam rangka bersyukur keu Allah, kheun alhamdulillah nyan. Oh, ya kan? Ketika alhamdulillahirabbil alamin. Arti jih nyan tanyoe sedang bersyukur pada Allah karena nikmat Allah neubri keu tanyoe. Ha, le nikmat Allah nyang neubri keu geutanyoe. Kata keu alhamdulillah. Ka. Wa idza qulta. Oh, barakallahu. Wa idza qulta ar-Rahmanir Rahim. Nah. Lheueh alhamdulillahirabbil alamin, peue tabaca lom Ar-Rahmanir Rahim. Nyan di saat takheun Ar-Rahmanir Rahim. Ha, kiban fokus até tanyoe. Peue nyang talakukan ngon até tanyoe? Fahdur fi qalbika jami'a anwa'a lutfihi litattadhiha laka rahmatahu. Summa istash'ir min qalbika ta'zim lillah. Ha. Maka hadirkan dalam hatimu seluruh macam kebaikan Allah. Lutfi, ihsan, kebaikan Allah. Supaya jelas bagimu oleh rahmatnya Allah. Kemudian tuntut rasakan daripada hatimu akan takzim bagi Allah. Dan takut wal khaufa Lihauli yaumil hisab, dan takut. Oh, nyoe keu ju. Jadi, watée takheun Ar-Rahmanir Rahim, nyoe taboh makna Ar-Rahmanir Rahim peue? Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ha, makna jih Allah Maha Pengasih deungon geubri rahmat keu geutanyoe. Ha. Pengasih dunia dan akhir. Dan Maha Penyayang. Penyayang nyan khusus keu ureuëng meuiman di akhirat. Nyan watée takheun Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Ar-Rahmanir Rahim, nyan nyang tagambarkan lam até tanyoe peue? Tagambarkan begitu banyak kebaikan Allah keu geutanyoe. Jai that kebaikan Allah keu geutanyoe watée takheun Ar-Rahmanir Rahim. Beutôi-beutôi meunoe aju. Beutôi-beutôi Allah nyan penyayang. Sehingga le that pemberian keu geutanyoe. Neusayang di dunia, neusayang akhirat. Menggambarkan Allah itu sangat baik. Hana yang menyayangi selain Allah. Hana. Oh man lagoena goe tanyoe isayang ti lé manusia, nyan seubeuna jih kasih sayang Allah geulahirkan lewat manusia. Pakon aneuëk manok isayang lé mai? Soe peusayang ma manok keu aneuëk manok? Allah. Nyan cara Allah menyayangi aneuëk manok lewat geupeuduek kasih sayang ma keu jih. Nyan jai kula nyang tui ma aneuëk jih. Hana soe peurunoe kan? Sayang i keudeh keu aneuëk i. Ha, ijaga aneuëk i, keumireuh ijok keu aneuëk i, meunyoe na ya sokang ya ganggu aneuëk, ilot. Soe peugét nyan? Ya ubé buet pun, aneuëk manok nyan dirasa sayang nyan adalah curahan dari kasih sayang Allah. Neupeugét. Ureuëng chik keu aneuëk, manusia ngon manusia. Nyan cara Allah menyayangi. Ha. Na nyang langsong. Ha, langsong neubri nikmat langsong. Na ureuëng jak jok aneuk mata keu geutanyoe? Soe jok nyan? Dari soe? Dari Allah kan? Hana geuyue bayeue kan? Ha. Kop jai pemberian Allah. Ha. Jadi beudeuh, Allah itu memang Maha Penyayang. Man pakon geukutok teuh, deb nan geusayang, brok akai teuh. Dumpeue geubi akai brok teuh dia, ya. Mandum dari Allah geubi nyoe, geubi jéh. Tapi nyang geuyue lé Allah hana brat-brat, beuo teuh. Mai tanyoe na ureuëng dumpeue tabi, tetapi batat, na bri gen teuh. Meunyoe kai geutanyoe, habéh. Ha. Deuh Allah itu Maha Penyayang. Nikmat nyang ka na neubi. Lheueh nyan watée tatem peubuet nyang neuyue lé Allah, nyang neubi nyan neutamah laén lom. Neupasoe lam syeuruga lom. Kok gak kan? Na nyang laén bak Allah nyang laén nyan? Allah benar-benar Maha Penyayang. Kop jai geubi keubaikan dia. Cuman tanyoe lupa, lupa diri. Ha, hana bersyukur. Nyang geuingat, watée takheun Ar-Rahmanir Rahim, Allah nyan. Lheueh nyan watée ka taeu deuh Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, kemudian rasakan lam até geutanyoe rasa takzim keu Allah. Begitu luar biasa Allah. Geutak geutanyoe takzim, hormat, takzim tanyoe keu Allah. Karena deuh sifat baik Allah keu geutanyoe. Nyan watée tabaca Ar-Rahmanir Rahim. Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih. Kok gét Allah nyan keu geutanyoe. Sehingga tanyoe takzim deuh kebesaran Allah, kehebatan Allah. Ka. Lheueh nyan lom, wal khaufa, hadirkan akan takut bagi haru-hara hari hisab dengan katamu Maliki Yaumiddin. Allah yang raja pada hari kiamat. Singoh watée uroe kiamat, nyan keukuasaan ubena keuputosan mandum bak Allah Taala. Watée uroe hisab singoh. Ureuëng rhot lam syurga nyang neupasoe lé Allah, nyang pasoe lam neuraka, keuputosan Allah mandum-mandum. Hanya Allah yang memutuskan untuk hamba-Nya boh jeuet keu asoe neuraka atau jeuet keu asoe syurga. Karena sebagai raja di akhirat hana nyang laén selain Allah. Nyan watée tapeugah Allah Malik Yaumiddin, peuraja nyang menguasai uroe akhirat. Nyan nyang tabayangkan lé geutanyoe sepintas tabaca nyan teuntang huru-hara watée uroe akhirat, uroe hisab. Teungoh watée uroe hisab nyan huru-hara. Mandum geumeutar teumakot. Mandum membayangkan droe tamong lam neuraka. Takalon dikeue mata keurupang-keurupung meurhot lam neuraka. Trok bak ureuëng para wali Allah. Trok bak rasul teumakot. Takot rhot lam neuraka. Hana nyang meurasa diri seulamat. Cukôp kalut watée nyan. Mandum teumakotan. Nyan keujadian teungoh bak watée teungoh geuhisab. Bak ulée tutoe neuraka. Nyan teuh Malik Yaumiddin, ingat, beutingat tanyoe, singoh huru-hara that-that. Keukalutan luar biasa bak uroe hisab. Nah, gambarkan ata nyan watée tabaca Malik Yaumid, bayangkan keu Padang Mahsyar. Nyan ban. Tsumma jaddidil ikhlas, kemudian baharukan, barukan lagi. Yaitu jadid nyan yuk ta-update kembali, tapeusegar kembali akan keikhlasan deungon kheunmu iyyaka na'budu. Ha, hanya ke akan-Mu kami bersembah. Ha, takheun iyyaka na'budu, nyan peue bumbayang bak geutanyoe, hanya keu Droeneuh, ya Allah, lôn seumah. Makna jih peue? Ikhlas lôn hanya untuk Droeneuh, hana lôn seumah selain Droeneuh. Ha, hanya kepada Droeneuh lôn beribadat, ulôn seumah. Nyan pastikan watée nyan tanyoe beutôi-beutôi tapeubuet ibadat ikhlas karena Allah. Ikhlas karena Allah. Hana keu soe laén, ya Allah, lôn ibadat. Hanya kepada Droeneuh lôn ibadat. Nyang lôn harab mandum bak Droeneuh. Ha, beumeunan tapeusegar kembali rasa ikhlas hati kepada Allah. Kadang kana reuncana taneuk peuleumah bak soe laén, hana jadeh lé. Deungon tabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka na'bu-," wa jaddidil ajza wal ihtiyat wa tabarri minal hauli wal quwwah biqaulika wa iyyaka nasta'in. Ha, dan baharukan, tajdidkan olehmu akan lemah dan berhajat, dan lepas daripada daya dan kekuatan, dengan ucapanmu, "Wa iyyaka nasta'in." Hanya akan dirimu kami minta, nyan makna iyyaka nasta'in, meucéh bak Droeneuh ya Allah kami lakée tulông. Hana meulakée tulông bak soe laén. Babak droe hana lakée tulông. Ha. Nyan hinan peue nyang peureulée, ha, tapeuhadir lam até tanyoe, bahwa tanyoe nyoe hana mampu. Lôn hana keukuatan, ya Allah. Lôn hamba nyang hana mampu sapeue. Sangat berhajat kepada Droeneuh, ya Allah. Lôn butuh that Droeneuh, ya Allah. Ha, hana daya dan upaya, lôn leumoh, hamba nyang leumoh. Nyan watée iyyaka nasta'in, berarti moh rasa pengakuan hati tanyoe kepada Allah. Nampakkan hatimu mengaku bahwa dirimu sangat lemah. Ha, nampakkan rasa tanyoe mengaku lôn hamba Droeneuh nyang hana mampu, butuh keu Droeneuh. Lôn peureulée neupeuamphon dosa, peureulée neupeuseulamat inoe donya, peureulée lôn beurôh lam taat. Nyan mandum bantuan Droeneuh, ya Allah. Lepaskan rasa tanyoe mampu, tanyoe mengakui hana mampu lôn. Dalam segala hal hana mampu, hanya Droeneuh nyang teumpat lôn lakée tulông. Akui tanyoe hamba. La haula wala quwata. Hana daya dan upaya. Hanya bak Droeneuh, ya Allah, lôn lakée tulông. Nyan lam até beulagée nyan watée tabaca, "Wa iyyaka nasta'in." Summatlub ahamma hajatika. Kemudian minta, mohon olehmu akan yang terpenting hajatmu. Wa qul, dan katakan, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukkan olehmu akan kami akan jalan yang benar, jalan yang lurus. Ya. Nah. Watée takheun ihdinas siratal mustaqim, nyan sedang geutanyoe memohon yang terpenting, yaitu petunjuk Allah. Manusia tanyoe, tanyoe hamba nyoe sukses karena petunjuk Allah. Roh lam kebenaran, sampai selamat dari neraka, roh lam hal kebaikan, ha, jeuet keu ureuëng nyang sanggup beramal, harus dimodali oleh petunjuk Allah. Ureuëng gét nyang pakon gét geuthat, pakon ék geupeubuet kebaikan, karena na hidayah. Han mungken tanyoe roh lam kebaikan, han mungken tanyoe selamat dunia dan akhirat tanpa hidayah Allah. Nyang hidayah nyan, nyang keuh nyan nyang talakée di saat taucapkan, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neubi hidayah keu lôn, neupeutunjok lôn keu jalan nyang benar, jalan nyang lurus. Maka deungon beureukat taseumayang tanyoe seumaken gét, karena seulalu talakée hidayah. Teutapi beuneuteupeu, beutateupeue lé geutanyoe. Ha, Allah hana teurimong doa até nyang lalée. Jeuet tameudoa ju, takheun laju até teuh laén, nyan han makbul doa. Allah melihat kamu mengucapkan, "Ya, ihdinas siratal mustaqim." Kiban até, beutôi-beutôi memohon ataupun berlalu cuma bak lidah, até hana. Kon dari ha, nyang ubé buet Allah melihat hatimu. Beutôi jih até sangat memohon hajat jih, yaitu mendapat hidayah. Maka cukup beruntung tanyoe watée taseumayang. Nyoe taseumayang peuet rakaat, nyan ilée ka pasti peuet goe tabaca Fatihah, ya. Hinan peuet goe tamohon hidayah. Pi hidayah nyang mohon nyang neuteurimong, mohon dari hati yang tidak lalai. Bék an qalbin lahin. Allah hana teurimong doa karena hati yang lahin. Lalée keudroe lé. Ha, maka meunyoe tanyoe tabaca Fatihah, kôb jai talakée peutunyok, akai brok teusabe-sabe. Teupeuriksa memang irokok. Watée waladdallin sagai, ling amin, oh, kabeh goe Fatihah. Bunoe laloe teuh. Ha. Padahai ngon nyan, tamah gét teuh. Sabe-sabe tamohon bak Allah. Dan doa yang paling mustajabah, doa lam seumayang. Walaupun nyan tanyoe takasat baca Al-Quran, tapi jih juga berfungsi sebagai doa. Pahala baca Al-Quran na, makna doa na. Kok beruntung meureumpok hidayah. Maka talakée hidayah saat salat. Nyan saat salat nyan leubeh mustajabah seubeuna jih ketimbang doa di luar salat. Nyan nyang hajat nyang hana laén nyang leubeh penting, hidayah. Meunyoe hana hidayah Allah, nyan ka rugoe aju donya akhirat. Pakon ureuëng rhot lam neuraka, hana hidayah. Pakon rhot lam maksiat, hana hidayah. Pakon rhot dalam keburukan, karena hana hidayah. Pakon ureuëng nyan sukses, karena hana hidayah. Sukses lam kebaikan, sukses meureumpok ileumèe, sukses dalam peujiôh keumungkaran. Mandum hidayah dari Allah. Maka saat nyan tabaca ihdinas siratal mustaqim, itu salah satu saat sangat terpenting lam seumayang. Bèk ngon atui até nyang lalo. Keupeue tapeugah bèk, sabab memang meunan biasa. Ha, nyan jaga. Man pajan baru tajaga, roh tajaga, meunyoe na hidayah cit. Meunyoe na hidayah, kali tapeugah, teugeusot teuju. Lheueh beuet geude, saban geuh gohlom sidabeuet. Nyan tatanyong teuk kiban seumayang luhur nyoe baca Fatihah, bak lheueh beuet bak Fatihah. Ya, beureukat nyoe. Biasa ju hana beda. Maka hana beda. Gohlom, gohlom meureumpok hidayah. Kah. Ha. Summa iltamis ijabah. Ya, ihdinas siratal mustaqim, neupeutunyok lôn jalan nyang lurus, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ha, nyan lagèe makna droe laju. Jalan peutunjuk, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan peutunjuk nyang neubri nikmat di atas mereka itu. Artinya, lagèe peutunyok nyang ka neubri keu ureueng nyang teupeutunyok awai, nyang gara-gara peutunyok geuhnyan mendapat nikmat. Lheueh mendapat nikmat, nikmat donya dan akhirat, ghairil maghdubi, tidak dibencikan. Ha, bèk na nikmat, Allah neubri nikmat, tapi geutanyoe neubeunci. Ha, nikmat neubri, tapi tanyoe neubeunci. Nyan meunyoe nikmat neubri, tanyoe neubeunci, nyan ujong buet lam nuraka cit. Walaupun lam donya nyoe nikmat, tapi nyoe nikmat yang tidak menjadi hamba yang diberi nikmat dan ridha oleh Allah. Ha. Nyan watèe ka lheueh nyan mandum, baru bak ujong mohon beuneuteurimong peue nyang taucapkan. Amin. Mana jih peue? Lakèe peutunyok, lakèe tulông. Dan peue nyang taucapkan nyan mandum beuneuteurimong lé Allah. Amin. Teurimong, ya Allah. Nyang keu takheun amin lé Fatihah. Ha. Watèe takheun amin, peue geupeugah? Ha. Meurasa meumohon teurimong Allah. Wah, neuteurimong, ya Allah. Beuna lam até berharap dan memohon untuk beuneuteurimong. Bèk cuma lidah membaca kata-kata amin tanpa ada rasa sapeue-sapeue lam até. Tapi beuna rasa permohonan, memohon untuk beuneuteurimong. Hai neupeuteurimong mantong neubri hidayah nyan dumpeue na inan. Ka. Faiza talautal Fatihata kadzalika fatashbihu an takuna minal ladzina qala Allahu ta'ala fihim fima akhbara anhu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Qasamtu shalah ay qira'ataha baini wa baina abdi nisfaini. Nisfuha li wa nisfuha li abdi. Wa li abdi ma sa'ala." Ha. Maka, apabila engkau baca akan Fatihah seperti demikian, maka serupalah kamu, bahwa adalah kamu daripada orang-orang alladzi, yang berkatalah Allah Ta'ala pada mereka itu, pada barang yang berkhabar daripadanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku bagi salat," artinya bacaannya salat, "antaraku dan antara hambaku. Nisfaini, dua bagian. Ai nisfuha li," artinya sebahagiannya bagiku, "wa nisfuha li abdi," dan setengahnya bagi hambaku. "Wa li abdi ma sa'ala." Dan bagi hamba-Ku apa yang dia tanya. Nah. Meunyoe lagée nyan tabaca Fatihah, nyan geutanyoe ka rhoh lam ureuëng nyang neupeugah lé Allah Taala lewat hadis Nabi. Ha. Tanyoe rhoh lam ureuëng nyang neupeugah lé Allah Taala lewat hadis Nabi, peue neupeugah lé Allah lam hadis kudusi, "Lôn bagi seumayang dua sikhan daho. Siteungoh makna seumayang hinan Fatihah." Ha, sidroe hamba ureuëng seumayang geubaca Fatihah, nyang Fatihah nyan Allah geubagi dua keulompok. Saboh keu lôn, saboh keu hamba lôn. Ha, siteungoh keu lôn, siteungoh keu hamba. Ha. "Wa li abdi ma sa'ala." Ha. Dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Permintaan jatah hamba. Peue? "Iyyaka nasta'in." Nyan perminta, "Ya Allah, bak Droeneuh lôn lakée tulông." Neutulông lé Allah. "Wa ihdinas siratal mustaqim." Neupeutunyok lôn keu jalan nyang beunar. Nyan jatah hamba. Ha. Hak kepada yang beruntung makna jih soe? Watée mendapat petunjuk, yang beruntung tanyoe hamba. Watée mendapat pertolongan, yang beruntung tanyoe, ha, lam Fatihah nyan keberuntungan. Ha. Beruntung tanyoe. Maka apabila berkata hamba, "Alhamdulillahirabbil alamin." Apabila hamba berkata, "Alhamdulillahirabbil alamin," segala puji bagi Allah, Po sekalian alam, qala Allahu Ta'ala, neukheun lé Allah Ta'ala, "Hamadani abdi," memuji akan daku oleh hamba. Fa idza qala abdu ar-Rahmanir Rahim, maka apabila berkata hamba, segala Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, berkata Allah Ta'ala, "Atsna alayya abdi," memuji atasku oleh hamba, oleh hambaku. "Atsna alayya abdi," memuji atasku oleh hambaku. Fa idza qala al-abdu maliki yaumiddin, maka apabila berkata hamba maliki yaumiddin, berkata, "Ya Allah, majjadani abdi," ya, memuja ia aku. Dia memuja kebesaran Allah. Memuja, ya Allah, ia hamba akan daku. Atau memuja akan daku oleh hambaku. Fa idza qala al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka apabila berkata hamba, "Akanmu kami sembah, hanya akanmu kami sembah dan hanya akanmu kami minta tolong," berkata, "Ya Allah, hadza baini wa baina abdi." Ini antaraku dan antara hambaku. Ya, nyoe ka keulhèe keu lôn tok, bunoe pujoe-pujoe lôn. Nyoe ka urusan antara lôn ngon, wa li abdi ma sa'ala, dan bagi hambaku apa yang dia minta. Lôn bi keu jih, peue nyang jih lakée. Ha. Fa idza qala al-abdu ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, qala hadza li abdi. Ha. Maka apabila berkatalah hamba, "Petunjuk olehmu akan kami akan jalan yang lurus, jalan alladzi yang neubri nikmat atas mereka itu, selain yang dimarahkan atas mereka itu, dan selain dan tidak tersesat mereka itu," berkata, "Ya Allah, ini bagi hambaku, dan bagi hambaku apa yang dia minta." Neubi lé Allah, nyoe hak jatah hamba lôn, lôn bi keu jih. Ha. Nyan ban. Tapi nyang keuh barô neubi atra nyan hak jatah hamba, watée tabaca Fatihah, beulagée bunoe. Dari bismillah nyang lagée surah bunoe kon sampai waladdallin, nyan lakukan dia. Ha, nyan bermacam rahasia salat terjadi apabila lagée nyan taseumayang. Kon cuma taseumayang kulét. Cukup jai rahasia kelebihan salat. Ha, nyang habéh tateupeue lé tanyoe, nyang teupeue hanya Allah. Tapi neubi keu geutanyoe hamba apabila talakukan sembahyang beutôi-beutôi deungon hati. Kon até nyang lalo. Makin sempurna, makin jai that keberuntungan. Hana tateupeue-teupeue pih neubi lé Allah. Singoh trok u akhirat watée neubi baru tatu'oh. Inoe donya neubi cit sekedar. Tapi nyang rayeuk singoh uroe akhirat. Nyan mandum hikmah salat. Maka dosa rayeuk that-that meunyoe tinggai seumayang. Karena makna jih kerugian sangat besar bagi ureuëng nyang hana sembahyang. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Payah na muphom tanyong. Watée tabeuet nyang hana muphom jitanyong. Jaweueb laén. Terima kasih kepada ayah yang ka lheueh neubacakan kitab kepada geutanyoe bersama, kiranya bermanfaat bagi kehidupan geutanyoe sehari-hari. Selanjutnya, geutanyoe tamong di dalam sesi tanyong jaweueb. Mungkin na di antara geutanyoe yang ingin keuneuk teumanyong, nyoe kamoe persilakan dengan cara langsung atau jeuet cit dengan cara neutuléh. Soe na nyang ingin keuneuk teumanyong, baik dari nyang na di dayah atau nyang di luwa. Hana. Bacut ayah, dalam hadis Nabi na neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada yang haram, nerakalah tempatnya yang paling cocok. Yang jeuet keu pertanyaan ayah, yang geumaksud deungon nyang hareuem disinan peu kheueh hanya makanan nyang memperolehkan tuboh ureuëng nyan rayeuk atau sehat deungon makanan nyang hareuem, atau segala segi nyang hareuem, baik tindakan ataupun perkataan ataupun keyakinan-keyakinan atau pemikiran. Mohon penjelasan bacut bak ayah mengenai tentang yang hareuem yang maksud dengan hadis Nabi tersebut, peu kheueh khusus makanan atau segala bentuk yang hareuem. Sekian, terima kasih. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap daging yang bersumber dari harta haram, maka neraka lebih layak. Kon berarti pulaén hana pengaruh keu neraka. Tetapi sumber persoalan inti kerusakan manusia, han ék lakukan asbab-asbab nyang tamong syurga karena makanan hareuem. Ha. Makbul doa, persoalan paling inti supaya mustajabah doa, makanan beuhaleue. Ék peubuet ibadat, buet keubaikan nyang trok u syurga, sumber inti jih makanan haleue. Maka jih paling inti, kon cuma jih persoalan. Pakaian beuhaleue cit. Ha, tetapi makanan paling berpengaruh untuk rhot lam neuraka. Ha, sehingga tuboh, ha, tuboh nyang timoh dari harta hareuem, nyan tuboh nyan han ék jak u syurga. Sehingga han rhot lam keubaikan, han ék peubuet keubaikan. Karena makanan hareuem. Doa pih hana makbul. Ha, jadi peugah lam salah satu syarat makbul doa adalah makanan halal. Bék na. Jadi, paling inti makanannya. Tapi peue laén, ha, nyang dosa-dosa, nyan di. Maka meunyoe ingin masuk syurga, jaga makanan, pastikan halal. Bék haram. Halal nyan na halal li zati, apa kheun haram nyan na haram li zati, na haram li aridi. Hareuem li zati memang ka geupeuhareuem ata nyan lé Allah. Tapi kadang-kadang hareuem jih karena perlakuan. Lagée tanyoe péng haleue. Tabloe eungkot, eungkot haleue, ka uleue tabloe. Ha. Dudoe tapuwoe u rumoh, hana tapeusuci. Hana tadong peusuci. Ka tapajoh makanan meunajih, hareuem. Hareuem karena peurlaku nyang meunan siat ibu ibadat. Karena makanan hareuem. Maka ibu ibadat kadang makanan hareuem, hai mita péng tu bloe makanan haleue, watée peulaku hareuem. Ha? Kadang beulangong meunajih. Ka tatagun lam beulangong meunajih. Ka meunajih kuah. Hana tadong peusuci, maka hareuem sit tapajoh najih. Nyan teumasok sit lahmin nabata minal haram. Maka lam syariat geupeurunoe cara bék hareuem beusuci makanan nyoe. Ha, geupeurunoe cara meusuci. Meunan cit cara mita péng beuhaleue, bék meurumpok rezeki nyang hareuem. Maka ureuëng mita péng geupeugah huköm, meunyoe geumeukat, na huköm meukat untuk memastikan halalnya, bék rhot keu hareuem. Nyan ban. Assalamualaikum warahmatullah, ya. Geupeugah meunyoe tanyoe teungeut, nyoe peue? Rawon puro. Ureuëng tanyoe diteubiet, teuma di saat diteubiet nyan, rawon hôi jak. Bahaya ya dia nyan. Hôi, hôi jak. Tateupeue dia budak kala dah, kan? Jangan jak keudeh. Dan peu kheueh di saat geutanyoe meulumpoe, memang rawon tanyoe teungoh dialami nyang lagée nyan, atau kiban? Meulumpoe nyan, nyan ata neupeucipta lé Allah saat tanyoe teungeut neupeuleumah. Na seubab jih deuh keudeh bak roh tanyoe. Teutapi bahasa lumpoe, nah, bahasa lumpoe nyan nyang alami lumpoe tanyoe. Teutapi peungeurtian lumpoe kon beulagée talumpoe. Lumpoe picrok lé uleue. Nyan nyang rasa soe geutanyoe. Peue teungoh lumpoe nyan beutôi-beutôi na uleue teungoh ipicrok awak nyan? Kon. Nyan bahasa lumpoe nyan jipunya makna laén. Nyang geutuoh makna nyan lé ureuëng ahli teuntang lumpoe. Ahli teuntang lumpoe. Ruqyah. Na lumpoe nyan lumpoe beutôi, na lumpoe nyan lumpoe atai laku lé jén, geubri keumampuan bak jén untuk jeuet ipeulumpoe tanyoe. Ha. Nyan ban. Nyan tabeuet deh bak ruqyah. Masalah lumpoe, na lumpoe ureuëng beriman, ureuëng saleh, nyan bagi, teumasok peugah lagée bagian dari nubuah, tapi kon nubuah. Nyoe bak nabi nubuah. Man nabi geukheun ataupun nyang geukalon watée teungeut, Nyan memang keunyataan watée jaga. Meunyoe ureuëng-ureuëng saleh, lagée nyan cit. Peue nyang watée teungeut, beutôi watée jaga. Tapi na ureuëng biasa, nyan ipeuwai syaitan. Ipeuwai syaitan kan. Assalamualaikum, Ayah. Dosa makmum nyang pakriban nyang geutanggong lé Teungku Imum? Pakon tieb peurbuatan dalam seumbahyang mandum takheun Allahu Akbar? Tieb-tieb peurbuatan dalam seumbahyang mandum takheun Allahu Akbar. Akan teutapi, pakon tabeudôh daripada rukuk, takheun sami'allahu liman hamidah? Ha. Pakriban nyang geukheun deungon beurubah niat dalam seumbahyang? Dosa makmum nyang pakriban nyang geutanggong lé Teungku Imum? Nyan bak dosa Teungku Imum hana tanggong-tanggong dosa makmum. Mang geutanggong qiraah na. Ha? Ha, meuseujid tanyoe ka masbuk, hana watée tabaca lôt Fatihah. Dudoe ban geurukuk Teungku Imum, langsong tarukuk. Nyan nyang laén nyang han teumé baca geutanggong lé Teungku Imum. Nah. Jadi, kon ka tanggong dosa, ai lôn nampông tanggong-tanggong dosa makmum. Ya, keuleubeh ai nak tanggong dosa makmum sai di Teungku Imum. Ha. Tanggong nyang na ata makmum nyang hase geupeubuet geutanggong lé Teungku Imum, teumasok qiraah ureuëng masbuk nyang seumacam lagée nyan. Nyang keudua, pakon watée seumayang, bak rukuk, sujud, nyan mandum Allahu Akbar, pakon sami'allahu liman hamidah. Ha, nyan watée keujadian jih, karena watée Nabi teungoh neudong imum, trok sahabat Nabi. Watée kalon Nabi mantong geurukuk, geuteumé rakaat ngon Nabi, meugeukheun teuk, "Alhamdulillah." Watée nyan Nabi, watée neubaca, neubeudôh dari rukuk, neukheun, "Yuk Allah neudeungoe keu ureuëng nyang meumuji Allah, liman hamidahu." Nyan menjadi sebab bak beudôh dari rukuk geubaca dudoe sami'allahu liman, sebab nyan jeuet keu rukun. Nah, asbabun nuzul jih, asbabul wurud jih. Jih sebagai geusunatkan sami'allahu liman hamidah karena Nabi neubaca sami'allahu liman hamidah saat sahabat watée geujak ka teulat, geu-eu Nabi mantong neurukuk, neureupok rakaat, geucapkan, "Alhamdulillah, ilôn teumé rukuk ngon Nabi." Ha, Nabi watée neubeudôh, "Sami'allahu liman hamidah." Cuman tanyoe ikot Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Nabi ka neubaca, "Sami'allahu liman hamidah," tanyoe pih tabaca. Pakriban geukheun beurubah niat dalam seumayang? Macam-macam. Na rubah niat hana jadeh lé seumayang. Phon na seumayang, nyan dudoe beurubah niat. Watée niat seumayang phon kan sampai saleuem. Dudoe beurubah niat, phon saleuem keudeh phon teubiet, phon saleuem phon teubiet. Nyan nyoe ka ragu-ragu meunan nyan ka bateue. Adakala ka taniet tu, teubiet. Beurubah niat. Nyan antara laén beurubah niat. Nah, maka niat nyan hanjeuet beurubah. Hai na cit beurubah buet. Kan beurubah niat. Ha, lagée ureuëng jak bak Jumat. Han geureupok rakaat nyang ka teulheueh, teungku imum teungoh peue, ka lheueh geurukuk. Ya, teungoh geutahiyat baru trok geuh nyan tahiyat akhé. Nyan niet watée seumayang peue? Niet seumayang Jumat kan? Tapi watée beudôh tanyoe nyan payah seumayang leuhô. Hana niet seumayang duhô, niet seumayang Jumat, tapi beudôh payah peuet rakaat. Baroe bah buet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bacut, yang mulia ayah. Nyoe tanyoe dipeukaru lé syaitan mulai dari uduk phon, ya. Ka bak, nyoe bak masalah niet, niet uduk phon. Nyang bak pertengahan-pertengahan rukun ragu-ragu pun na taniet uduk pun hana. Ya. Nyan kiban ayah, peue taulang niet atau kiban? Sebab na tarumpok cit atau na tabaca-baca. Niat yang pertama bisa hilang dengan sebab niat yang kedua. Bak uduk. Bak peue? Bak uduk. Ya, niat pertama gadôh dengan sebab niat kedua. Nyang kiban perincian jih ayah? Hana keumantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak uduk peue bak seumayang? Bak uduk, kiban ibarat lam kitab? Matan jih hana teuingat pun, tapeugah dalam kitab I'anah. Na neupeuceukeue dalam ulang, mengulang niat tiga kali tidak disunnahkan. Kiban? Mengulang niat tiga kali tidak disunnahkan. Makanya, sebab rukun-rukun yang lain geupeusunnah lhèe goe ulang. Lhèe goe ulang baru hasil sunnah rukun wudu. Dan meuceukeue dalam hana faedah ulang niet lhèe goe. Sebab niet yang kedua nyan peugadôh niet yang pertama. Jadi hasil jih sigoe. Meunyoe meunan ayah, meukiban perincian jih dan penjelasan jih ayah. Dan tu apabila terjadi keraguan bak niet. Ya, nyang kiban ayah? Dan na teuingat lôn, meunyoe niet uduk, niat tanyoe yang kedua menunjuki hana taasi nyang phon. Hana taasi nyang phon. Walaupun nyang phon nyan teutap geuasi. Teutapi bagi ureueng niet lagèe han geupeuasi ata awai, maka hana geuyue ulang. Meunyoe bak seumayang, teuh langsong bateue. Tapi bak uduk, jih ata nyang ka niet, nyang ka taniet nyan, al-waqi' la yartafi'. Ka taniet keu uduk, teutap keu uduk. Tetapi niet yang kedua nyan menggambarkan kepada hana taasi yang pertama, maka hana geusunat ulang. Walaupun hana taasi, tapi tetap geuasi. Ha. Tanyoe hana taasi. Alah, hana jadeh nyang. Sika, tu bak ka lheueh tawuduk, ka lheueh taniet uduk. Jeuet tapeugah lôn hana si uduk. Hana mungken, teutap sah. Karena jih nyan bagian daripada rafa'. Rafa'. Ata rafa', nyang ka lheueh tarafa' han keumbali lé jih. Gét nyoe ka lheueh taseumayang, ka lheueh tatueng uduk. Jeuet tapeugah, "Ilôn niet bunoe hana jadeh." Nyan hana jadeh nyan han meubatalkan uduk. Hana tulông asi, gét ulôn lheueh geumanoe junub. Ka lheueh geuseb syarat, ka lheueh geuniet, dudoe geukheun. Hana lôn asi, teutap asi. Tetapi tatamah niet nyang keudua, nyoe keubeuneuek peugét jih sebagai alasan hana geusunat ulang niet. Karena, peue alasan hana sunat ulang niet? Karena niat yang kedua menggambarkan kepada peubateue nyang pertama. Jadi hana tajak asi, peue urusan hana tajak asi. Hana geuyue ata hana asi-asi nyan jih. Ha. Karena niat yang kedua bermakna kepada hana asi yang pertama. Meunyoe terjadi keraguan, ya, bak niet enteuk ka lheueh tarah muka, ka tarah, oh, ka tarah jaroe, ka tabasuh jaroe. Meunyoe ragu bak niet payah ulang. Peue na lôn niet peue hana, karena ji inti, jipayah ulang. Meunyoe ragu bak sempurna, meunyoe ka lheueh hana payah ulang. Teungoh tarhah jaroe peue na habéh lôn rhah muka, nyan hana payah ulang. Ha, tapi ka tarhah jaroe. Na habéh lôn rhah muka. Tapi peue na lôn rhah muka peue hana, nyan payah ulang. Peue na niet peue hana, nyan payah ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang mulia, singkat mantong, lôn tuan teumanyong. Yang pertama, kasih dilée baru terjadi sayang, atau sayang dilée baru terjadi kasih? Pertanyaan yang kedua, masalah niat, Ayah. Sidroe-droe ureuëng watée geupeubuet ibadah memang tok-tok lillahi ta'ala. Sehingga bak pertengahan beribadah terjadilah perpalingan bukan lagi karena Allah. Jadi, balasan nyang geubri lé Allah peue ét sikan-kan atau mutlak sama sekali hana balasan dari Allah Subhanahu wa Taala? Ureuëng seumayang, sikan ingat, sikan hana. Geuniet ibadat, peue ibadat jak beuet, peue meuratéb atau seumayang. Pertengahan ka berpaling niat, bukan lagi karena Allah. Nyoe, lôn tuan lakée penjelasan dari Ayah yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tabunoe peue peutanyong phon? Allah peue awai geusayang ilée, peue awai geugaséh ilée? Kasih ilée baru terjadi sayang. Peue bak Allah? Dua boh surah, peue bak Allah saboh, bak manusia saboh, ya. Ya. Yang kedua, peue terjadi dengan sebab takasih-kasih sehingga terjadi sayang. Ya. Nyoe tolong penjelasan bacut, Ayah. Mangat muphom. Ya. Nyoe bak Allah Taala, meunyoe donya ngon akhirat, awai kasih ilée. Mandum geukasih, keu kafé geukasih, keu hamba geubenci geukasih, geubi mandum-mandum, keu sayang pih geukasih. Tapi nyoe untuk sayang hanya keu ureuëng meuiman, nyan di akhirat. Meunyoe rot nan, awai kasih. Nyoe bak manusia nyan hana teuntée jih. Na sayang karena kasih, na kasih karena sayang. Ya kan? Karena sayang maka dikasih, karena kasih maka disayang. Aslul mahabbah hibbah. Asal cinta karena memberi. Jadi, keu leubuet peue, tasabbub dua. Hah? Tasabbub. Mana tasabbub mandua, salah satu menjadi sebab yang lain. Ha, kadang sayang menjadi sebab bagi kasih, kasih menjadi sebab bagi, ya. Nyoe peue lom ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang mulia, Ayah, bagaimana caranya kita menghilangkan bisikan pihak yang ketiga ketika kita salat? Sementara ketika kita melakukan salat, kita bisa mengartikan semua apa yang kita baca, tapi tetap saja pihak yang ketiga beraksi. Mohon penjelasannya, ya. Ha. Pertama, persoalan fokus khusyuk nyan jih harus mujahadah, harus biasakan. Ha. Pertama, keseriusan tanyoe bak seumayang lé phon. Na serius lam seumayang. Yang kedua, na selera tanyoe, suka senang tanyoe seumayang. Oleh nyan, na makrifah tanyoe keu Allah. Ha. Karena ubit makrifah keu Allah, maka iganggu lé syaitan. Bagi ureuëng nyang brat makrifah keu Allah, nyan meutarék pikeran hanya keu Allah. Keujeuet lagée Saidina Ali, jangankan teuingat ata hana peureulée, nyang peureulée teuingat han teuingat geuh. Sehingga kan watée tamong nyan leumbeng lam pha Saidina Ali. Watée luwa seumayang hana meuitok pih untuk tarék leumbeng nyan. Sakét that, bèk kat bak mak geuh itu. Ipreh deungon geuseumayang Saidina Ali. Geuseumayang. Jak ureuëng nyang geutarek ju leumbeng lam pha geuh. Hana meumet pih. Dudoe lheueh saleuem. Ho ka leumbeng geuh tadi. Hidup han geurasa sapeue. Begitu gobnyan hilang semua sampai rasa, jangankan ingatan, rasa hilang keu selain Allah. Karena kekuatan, maka dia mujahadah dia terus. Nah. Nah, jadi lam hal nyan, nyoe tanyoe lé ibarat jih lagée peue kheun moto hana paih sitiur keunan. Ithée keudroe keudeh meutawék taiwék ju keudroe. Nyang keuh payah tajaga beugöt sagai taiwék keudeh, tawék lé keunoe, wék keudeh. Hék bacut gée, até tanyoe gée, gée tanyoe reupah ureuëng pungo ka keuh hék bacut. Ha, reupah ilée tatarek lé keunoe. Biasakan singoh treb-treb deungon tausaha serius neubantu lé Allah. Na serius tanyoe tausaha beukhusyuk. Teumasok, hai, khusyuk nyan hidayah Allah. Na khusyuk bak talakée ihdinas siratal mustaqim. Na khusyuk. Man ata meuhai nyan, iji han langsong-langsong aju, kadang butuh proses. Na jeumot tu. Ha, karena atra nyan mandum hasil jih deungon lhée peue. Mujahadah, riyadhah, tahzib. Nyang konsep nyan tameurunoe. Oh, ini nyoe usaha beuserius jih lé. Ingat hal laén pasti, tetapi meunyoe tanyoe fokus bagah teuingat, puwoe bak sot. Terima kasih kepada Ayah nyang ka lheueh neubri jawaban padum-padum boh pertanyaan. Jadi, mengingat watée, mungkin pertanyaan tapadai unoe ilée. Di pengajian geutanyoe pada uroe nyoe berakhir dengan selesainya jawaban yang telah Ayah sampaikan. Untuk penutup, doa bak Ayah. Jadi, nyoe ka tabeuet nyoe bab sembayang, nyan beutateupeue, nyan rahasia keberuntungan lam sembayang, jibeuseurius tanyoe talakukan di sembayang lagée nyan. Ha. Moga singoh tareumpok, ha, rahasia-rahasia nyang terkandung hinan. Tapi beuserius. Ha, nyoe hana serius, ha, hana teujadi. Teudeungoe-deungoe mantong, hana serius nyan. Beuserius. Tanyoe supaya untuk sempurna, nyang keuh beuserius lagée nyan. Jadi deungoe peubuet aju, deungoe peubuet aju. Meunyoe hana teupeue sampai tuha teuh. Ha, meutingat teuh tali dudoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردد إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، تيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب بالمصطفى. يا واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صل hajat kami dengan meureuka Nabi pilihan, ampunkanlah dengan megah-Mu, wahai ya Tuhan, sampaikanlah hajat kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa dengan megah-Mu, wahai ya Tuhan, sampaikanlah hajat kami dengan Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dan dosa ibu bapa kami dan dosa guru kami dengan megah-Mu, wahai ya Tuhan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.